ngasi nungtin pung ahong minit taraga ni pan phaw bo waksingi kun ga mangani pal matung di kun ga tarung ni palani tang taraum doi tha ma lisingani kun ga taru ing leibak po pon mi da sigoi ba rasiful miyam da paudam jari a mone lakhot saba mes rasigi phal yena ba ma dia khang hi sabana puning wa ba amadi sading hen ba khara lerbasu ningbadi thungani ara patagi kana ba sel phangjagani leisa pakhang yoina ningba mapa chagani thoni polam lei angang ba bris rasigi phal hakchang nungairani miyam ga mari phagatkani yengna ba hanthakrani amadi sel thum kanagani thopang badi khuloi ba wali laithokanu leisa pakhang yoina nungsibana chanbirani thoni polam lei higo mithuna sigi phal hanadai panglakpa natana anuba thabak amata paidaba phagani tangai phadrabadi miyamgi matung inba phagani khana chainabadi yauruganu leisa pakhangi oina ningba ithung thungloi thongni polam lei chini angangba karkara sigi phal thorom sindokpa heiba amadi thona phudokpagi kanaba phangadaba nubini yenaba amadi aphapungi thabaktadi yauruganu leisa pakhangi oina ngang sakpa heigani thongni polam lei higo singara sigi phal loksing chaugani nasa nanagi ai phaba landabna mai pakadaba numini huran banadi imungda miyeng sangi seksindaba tawganu leisa pakhangi oina laibak phagani thongni polam lei asangba higo kanyara sigi phal wanomba kanaba miyamga mari hanagum phagatpa naran chakhotpa lei nolukpa heitrabadi maru mapang kainani sading hengani leisa pakhangi oina mari di phari thongni polam lei chini angangba tulara sigi phal yamna kana jabanu mini pangningba aphaba thabak panghoro thona phudokpa madi imung manungi matengna aphaba mafam kanjagani leisa pakhangi oina puning penjagani thongni polam lei angangba brisira sigi phal khangba kanba wayamna ngangdaba amadi loksing tansinjabana mangma yaba kayadagi kanjagani oidabana mangoinarabadi mi tinaba wagani leisa pakhangi oina puksen chawtho u thongni polam lei napu kismis dhanura sigi phal miyamna tengbang ningba thajadaba oijaba khara su phangjaba arapugi mating phangbanu mini napal nadi yamna tathigani angambana yaroi leisa pakhangi oina mai pakchagani thongni polam lei chini angangba makara sigi phal ningbaduma pangani sendong lei imung manung wa tanabana hena kanagani phingba amadi wajau ngangbadi kainabagi nungaitaba phangani leisa pakhangi oina laibak phagani thongni polam lei chini angangba kumbara sigi phal kidaba amadi matang chana pangal thongna phudokpana thabak yanggani aphaba mingchat phangani khangba kandana yenabanadi naral mayeng tagani leisa pakhangi oina ningba mapa charoi thongni polam lei higo aroi boina lokhat chapa minara sigi phal thausadabana mangba pau nungai taba kainaba nangba amadi apha punaba nangba yaba lei miyamna yanaba chatpana saphagani leisa pakhangi oina ningbana ama oigani thongni polam lei napu kismis thongni polam sing asi sana ningjaba laida soidana buki katpiyu mahi soidana phangjagani matang asida loijare mayamda pijaba ngasigi oiba rasifal punau pu amuka hana khurumjari